Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ila hadratin nabiyil mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a dinihi ila yaumiddin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa walidina wa walidina masyayikhina wa dhawil huquq alaina wa jami'al muslimin wal muslimat ثم إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد ثم إلى رسائل الشمس الخاضر الجيلاني والشيخ مسلم المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي اسماعيل البنجري والشيخ محمد سروني عبد الباهي والشيخ أحمد زيني بن عبد الغني والشيخ أحمد مسلم بن أسنوي والشيخ أحمد بكر بن حجي مالد والشيخ أحمد زهدي بن الشيخ حجي محمد ثم إلى روحه شيخنا حجي حاتم سلمان ثم إلى روح مصنف هذا الكتاب شيخ زين الدين المالباري والشيخ محمد نووي بن عمر البنداني شيخ الفاتحة. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. ومن أدرك من الصلاة ركعة في الوقت فقد أدركها أداءً وإن كان يحرم تأخيرها إلى وقت لا يسع فروضها كما تقدم. ومتى كان الباقي من الوقت لا يسع الفروض وجب الاقتصار على الواجبات ولا يجوز الإتيان بالسنن وينوي الأداء إن كان الباقي من الوقت يسع ركعة وإن كان الباقي من الوقت يسع جميع الفروض ولا يسع السنن فالأفضل الإتيان بالسنن ولو لزم على ذلك إخراج الصلاة أو بعضها عن وقتها. فإذا كان الباقي من الوقت يسع الفروض والسنن لكن طول في القراءة أو السكوت حتى خرج بعض الصلاة أو كلها عن الوقت فلا حرمة عليه لكنه خلاف الأولى. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua sehingga kita pada malam hari ini dapat sama-sama berkumpul di masjid yang penuh rahmat ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam ini masjid sunat atas kebesaran Allah Ta'ala. Dan kita juga selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat dan anugerah. Di antara nikmat terbesarnya ialah nikmat iman dan Islam, dan dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita di dalam taat ibadah, dan kita dapat sama-sama berkumpul di tempat ini untuk menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan tentang waktu-waktu sembahyang. Nah, jadi waman adraka minas salati rak'atan fil waqti faqad adrakaha adaan. Dan barang siapa yang memperdapati
ia daripada sembahyang akan satu rakaat di dalam waktunya, maka sungguh mendapati ia akan sembahyang tadi hukumnya adaan tunai di dalam waktu. Jadi kalau nyapulihan sarakaat di dalam waktu itu hukumnya adaan masih. Wa in kana, dan sekalipun adalah ia yahrumu ta'khiruha, sekalipun adalah haram menunda sembahyang ila waqtin, sampai kepada waktu la yas'u furudaha, nang kada cukup lagi untuk fardunya. Kada cukup nang fardunya aja kada cukup lagi sa kita seluruhnya. Nah, kulihan yang sarakaat 2 rakaat habis waktu. Nah, bilanya beristilah menunda-nunda sembahyang sampai semenit 2 menit aja lagi habis waktu, nah itu hukumnya haram. Artinya inya berdosa dari segi melambat-lambatkan sembahyang sampai parah habis. Nah, tapi inya tadi dapat aja kita hukumnya adaan aja masih manggawi kalau dapat sarakaat. Kama taqaddama, sebagaimana telah terdahulu, karena ada hadis Nabi, man adraka rak'atan faqad adraka shalah. Nah, itu berdasarkan itulah berarti hukum orang yang mendapati 1 rakaat di dalam waktu, nah ini hukumnya sembahyangnya adaan. Wa mata kana al-baqi minal waqti la yas'ul furuda, dan bila mana adalah nang tersisa daripada waktu itu kada cukup lagi nang wajibnya, kada cukup lagi waktu itu manggawi sembahyang fardu itu berataannya kita di dalam waktunya. Misalnya hanya 2 rakaat atau 3 rakaat, masa rakaatnya tak keluar misalnya. Nah, maka orang nang manggawi di akhir waktu tadi nang kada sempat, kada cukup waktunya tadi, nah, sebagian sembahyang, nah maka wajibal iktisaru alal wajibati, wajibnya membatasi atau meringkas atas nang wajib-wajib hajat. Jadi imbah takbiratul ihram langsung baca bismillah, ya, doa iftitah tinggal dahulu karena waktunya hendak habis. Nah, waktunya kada cukup lagi untuk sebagian sembahyang 4 rakaat itu kada cukup di dalam waktu, pasti ada nang tak keluar. Nah, maka dalam keadaan seperti ini seseorang itu wajib membatasi atas nang wajib-wajibnya hajat. Doa iftitah tinggal dulu, auzubillah tinggal langsung baca bismillah, bahwaladhdallin aminnya tinggal juga langsung rukuk, surah tinggal juga karena waktunya parak habis sudah. Jadi nang wajib-wajibnya hanya lagi nang digawi. Rukuk sekedar tumakninah aja, misalnya sekali aja baca subhana rabbiyal azim wa bihamdih, tumakninah sudah, bangun lagi sami Allahu liman hamidah, nah langsung sujud pulang, asal tumakninah aja. Nang wajib-wajibnya aja lagi nang digawi karena waktunya parak habis sudah. Wala yajuzul ityanu bis sunani, dan tidak boleh inya mengerjakan dengan nang sunat-sunat. Jadi nang sunat ditinggalkan karena waktunya hanya cukup untuk nang wajib-wajibnya aja. Wayanwil adaa, dan inya berniat adaan, ya, jadi niatnya tetap apa aja kita adaan lillahi ta'ala kada qadaan dah. In kana al-baqi minal waqti yas'u rak'atan, jika adalah nang tersisa daripada waktu itu cukup untuk 1 rakaat. Jadi amalnya cukup untuk 1 rakaat, niatnya tetap adaan lillahi ta'ala, tunai karena Allah Ta'ala.
Wa in kana al-baqi min al-waqti yas'u jami'al furudi, dan jika apabila adalah yang tersisa daripada waktu itu cukup seluruh sembahyang fardu. Artinya misalnya kayak zuhur itu cukup waktunya 4 rakaat manggawi, berapa waktunya? 5 menit misalnya. Nah 5 menit itu cukup manggawi sembahyang zuhur 4 rakaat di dalam waktunya. Wala yas'u sunana, tapi kada cukup untuk manggawi nang sunat, nang wajibnya aja nang sampat digawi. Nafal abdalu al-ityanu bis sunani, maka nang paling abdal mengerjakan inya dengan nang sunat-sunat. Artinya nang sunat-sunat tetap aja disuruh manggawi. Kalau misalnya waktunya tadi 5 menit, nah dalam 5 menit itu cukup aja manggawi sembahyang zuhur tadi di dalam waktunya barataan. Nah, jadi nang sunatnya tetap digawi nang abdalnya. Walau lazima ala dzalika ikhrajus salati aw ba'daha an waqtiha, dan sekalipun memastikan atau melazimkan atas yang demikian itu mengerjakan nang sunat-sunat tadi, ikhrajus salati mengeluarkan sembahyang, au ba'daha atau sebahagian sembahyang, an waqtiha daripada waktunya. Seandainya inya membaca nang wajib-wajibnya aja tadi sampat aja berataan 4 rakaat itu di dalam waktunya. Nah, tapi dibacanya nang sunat-sunat. Nah ini abdal. Kalau nang di atas tadi waktunya misalnya 1 menit aja lagi atau 2 menit. Nah 2 menit ini kada cukup menggawi 4 rakaat, maka wajib inya menggawi nang wajib-wajibnya aja. Nah tapi kalau nya 5 menit itu kawa berataan 4 rakaat di dalam waktunya, seandainya inya mengerjakan nang wajib-wajibnya aja. Nah tapi di sini karena cukup waktunya untuk mengerjakan nang wajib-wajibnya, inya tetap disunatkan mengerjakan nang sunat-sunatnya juga, sekalipun dengan sebab mengerjakan nang sunat-sunat tadi dapat mengeluarkan sembahyangnya atau sebagian sembahyangnya itu daripada waktunya. Fa'idha kana al-baqi minal waqti yas'ul furuda was sunana, maka apabila adalah yang tersisa daripada waktu itu cukup untuk mengerjakan nang wajib-wajibnya dan nang sunat-sunatnya, lakin tawala fil qiraati, akan tetapi inya memanjangkan pada bacaan surahnya. Waktunya berapa? 10 menit lagi habis. Oh ini cukup benar kesan menggawi nang wajib-wajib dan nang sunat-sunat. Cuman 10 menit lagi rakaat pertama surahnya surah Al-Baqarah atau Yasin lah. Yasin berapa menit? 7 menitan. Nah, menancap menyata lambat sedikit 10 menit. Nah habis waktu rakaat pertama membaca surah Yasin sampai tak keluar sebahagian apa aja kita sembahyang daripada waktunya. Jadi tawala fil qiraati, akan tetapi inya memanjangkan pada bacaan ayatnya. Awis sukuti, atau pada berdiam. Nah, boleh aja berdiam dalam sembahyang, mentadaburi bacaan misalnya berdiam. Tapi menyanang Fatihah di antara ayat-ayat Fatihah itu ada boleh diam nang lawas. Ini di dalam ayat nang surah nang lain. Nah misalnya berdiam, karena sambung pulang ayat, berdiam pulang memikirkan maknanya, memikirkan mentadaburi maknanya. Hatta kharaja ba'dus salati, sehingga dengan sebabnya panjang bacaan surah atau berdiam tadi keluar sebahagian sembahyang, au kulluha, atau seluruhnya tak keluar, kada dapat sarakaat ya kita belum tuntung membaca Yasin tadi di rakaat pertama, habis waktunya, waktu zuhur misalnya tak asar.
anil waqti fala hurmata alaihi, maka tidak haram atasnya. Ada hukum haram di sini. Lakinnahu khilaful aula, akan tetapi hukumnya khilaful aula aja. Nah, kada sampai makruh juga, khilaful aula aja. Nah, jadi waktu nang 10 menit tadi, habis rakaat pertama hanya membaca Fatihah dan surah Yasin. Imbahnya tak keluar lagi daripada waktunya. Nah, ini kada apa-apa jizin, kada haram, tapi hukumnya khilaful aula aja. Nang utamanya kada kayak itu. Wahina izin, dan pada ketika itu, ketika tak keluar waktu tadi, tak keluar sembahyang daripada waktunya atau sebagian, iza lam yudrik minas salati raka'atan, apabila tidak memperdapati ia daripada sembahyang 1 rakaat bil wakti, belum lagi tuntung sarakaat, belum lagi kulihan sarakaat, karena membaca surahnya Yasin kada sampai ulian sarakaat, habis dah waktu. Nah, maka tasiru qadaan, jadilah sembahyangnya itu qadaan, la isma alaihi, nang tidak ada dosa padanya. Nyada qadaan itu nang berdosa, yaitu baistilah mengeluarkan sembahyang daripada waktunya, itu ada dosanya. Dosa mengeluarkan sembahyang daripada waktunya, dosanya dosa genal. Nah, tapi tetapnya wajib dituntut untuk mengqadha sembahyang. Nah, jadi kalaunya seseorang itu mengeluarkan sembahyang daripada waktunya tanpa ada uzur, tanpa ada yang membolehkan, misalnya kayak kasar atau jamak semalam kan itu boleh. Ini menjamak takhir, mengeluarkan sembahyang maghrib daripada waktunya, cuman digawinya di waktu isya bagi orang yang musafir. Ini kada ada apa-apa, dikeluarkannya sembahyang daripada waktunya karena koler aja misalnya, lalu inya kada hendak sembahyang, lalu kain aja di luar waktu sembahyang. Nah, ini dosanya dosa gonal, dan inya wajib mengqadha. Dan apabila inya kada bertaubat daripada itu, kada menyesal, misalnya biasa saja sembahyang itu di luar waktu, biasa-biasa saja, kada ada penyesalan, kada ada bertaubat, nah dosanya itu tetap ada walaupun sembahyangnya itu sudah diqadhanya, sudah dibayarnya, cuman inya kada ada bertaubat daripada dosa itu tadi. Nah, maka dosanya itu akan tetap ada selama inya belum bertaubat. Jadi mesti bertaubat, menyesal, kada lagi mengulangi, dan ia mengerjakan, membayar sembahyang yang ia tinggalkan atau ia keluarkan daripada waktunya. Wayanwil ada, dan inya tetap berniat adaan di awal sembahyang tadi, walaupun inya tahu pacang mendimnya membaca surah di rakaat pertama surah Yasin, pacang tak keluar daripada waktunya. Wahadza huwal maddul jaizu, dan ini adalah memperpanjang sembahyang nang dibolehkan. Nya boleh aja kayak ini. Nah, tapi kalau waktunya sedikit saja, semenit 2 menit saja tadi, nya kada boleh memperpanjang sembahyangnya, tapi nya membatasi atas nang wajib-wajibnya. Nah, fatabayyana, maka jelaslah annal ahwala salasatun, bahwasanya keadaan di sini ada 3 macam. Jadi kesimpulannya, keadaan yang di akhir waktu ini ada 3 macam. Halatan yajibu fiha al-iqtisaru 'ala al-wajibat. Halatun yajibu fiha al-iqtisaru 'ala al-wajibat. Satu keadaan wajib padanya membatasi atas yang wajib-wajibnya saja. Wa yahrumul ityanu bis sunani, dan haram inya mengerjakan dengan yang sunat-sunat. Wa hiya ma idza kana al-baqi min al-waqti la yas'ul furudha, yaitu apabila adalah yang tersisa daripada waktu itu kada cukup nang fardu-fardunya semuaan nang di dalam waktunya. Misalnya zuhur tadi waktunya kada sampai 2 menit lagi habis zuhur.
Nah 2 menit itu kada cukup menggawi semua fardu di dalam waktunya, pasti ada nang tak keluar kita daripada waktunya. Nah maka dalam keadaan seperti ini inya wajib membatasi atas nang wajib-wajib dan haram mengerjakan nang sunat-sunat. Wahalatun al-afdalu fiha al-ityanu bis-sunani. Dan satu keadaan yang kedua yaitu nang afdal padanya itu mengerjakan dengan nang sunat-sunat. Tetap di sini dituntut mengerjakan nang sunat-sunat. Walau kharaja ba'du salati an waqtiha, dan sekalipun keluar sebagian sembahyang daripada waktunya. Wahia yaitu ma'idzakan al-baqi minal waqti yas'u jami'al furudi duna sunani, yaitu apabila adalah yang tersisa daripada waktu itu hanya cukup mengerjakan seluruh nang wajib-wajibnya saja, duna sunani, kada cukup untuk nang sunat-sunat. Misalnya hanya 4 menit, misalnya 4 menit ini cukup baik untuk mengerjakan sembahyang zuhur 4 rakaat, tapi nang wajib-wajibnya saja. Nah di sini kalaunya cukup waktunya itu mengerjakan nang wajib-wajibnya saja, kada cukup untuk nang sunat-sunatnya. Nah di sini tetap afdal mengerjakan nang sunat-sunat. Wahalatun yajuzu fiha al-maddu, dan ada satu keadaan yang ketiga yang boleh padanya memanjangkan bacaan sembahyang, ma'a kaunihi khilafal aula, tapi beserta keadaannya itu khilafal aula. Wa in kharajatis salatu kulluha anil waqti, dan sekalipun keluar sembahyang itu keseluruhannya daripada waktu. Wahia ma iza kana al-baqi minal waqti yas'ul furuda was sunana jami'an, yaitu apabila yang tersisa daripada waktu itu hanya cukup nang cukup untuk mengerjakan nang fardu-fardunya, nang wajib-wajibnya, dan nang sunat-sunatnya jami'an kesemuanya. Misalnya tadi 10 menit itu cukup benar waktu untuk mengerjakan nang wajib-wajibnya dan nang sunat-sunatnya di dalam sembahyang dan di dalam waktu. Nah maka inya boleh memperpanjang bacaan surahnya meskipun sampai tak keluar seluruh sembahyang daripada waktunya. Jadi kita dengan sebab memperpanjang bacaan surahnya tadi. Wa bidukhulil waqti, dan dengan sebab masuknya waktu sembahyang maka tajibus salatu wujuban muwassa'an, maka wajiblah sembahyang itu akan sebagai wajib nang muwassa', nang waktunya itu luas. Jadi arti wajib muwassa' itu gawiannya itu lebih apa aja kita sedikit daripada waktunya, tak luas waktunya daripada waktu menggawinya. Wah, kalau manggawi sembahyang paling 5 menit 6 menit, tapi waktunya berjam-jam. Zuhur misalnya mulai jam 12:30 sampai jam 3:30, berapa jam? 2 jam, 3 jam, anggap 3 jam. Nah waktu manggawinya 1 mat saja paling 5 menit. Nah berapa sisanya? Banyak. Nah itu ngarannya wujuban muwassa'an. Nah talawas waktunya daripada gawiannya 1 mat saja. Kalau nang wajib-wajibnya aja atau nang sunat-sunatnya dibuat juga kada sampai nang berjam-jam juga sembahyang ya. Nang 1 mat ini kan banyak aja nang kada sembahyang ya. Apalagi menlawas gini ya. Nang 3-4 menit ini aja banyak nang kada kawa sembahyang, karena memang sembahyang ini berat bagi nafsu. Nah, apalagi kada terbiasa mahir kada sembahyang, berat benar sembahyang.
Kayak kita kada mahir sembahyang sunat, berat sembahyang sunat. Tapi kalau orang sudah terbiasa sembahyang sunat sudah terbiasa, nyaman lagi. Kalau sudah terbiasa. Jadi walaupun awalnya itu terpaksa, misalnya dipaksa dahulu kita nang pangulir ini, tapi akhirnya sesudah apa aja kita dipaksa tadi, lama kelamaan jadi terbiasa. Nah, kalau sudah terbiasa, ngalih meninggalkan, kada nyaman lagi meninggalkan. Kalau sudah terbiasa sembahyang di awal waktu, terbiasa sembahyang berjamaah di masjid, nah kada nyaman kada berjamaah di masjid, kada nyaman kada di awal waktu. Asa kurang kayak itu jadinya kalau nya tak apa kita tak sembahyang tadi tak ke akhir waktu misalnya, nah begini asa kada nyaman lalu. Nah jadi wajibnya sembahyang itu wajib muasa bila sudah masuk waktu. Ila ayyabqa minal waqti ma yas'uha, sampai bahwa tersisa daripada waktu tadi nang waktu nang cukup untuk sembahyang. Lakin akan tetapi iza arada ta'khira fi'liha, jadi kewajiban sembahyang itu memang di awal waktu. Itu dalam mazhab kita Syafi'i, tapi wajibnya wajib muasa tadi. Nah, akan tetapi apabila ianya menghendaki mengakhirkan atau menunda atau melambat-lambatkan mengerjakan sembahyang an awalil waktu, daripada permulaan waktu. Jadi kalau kita kadakawa mengerjakan sembahyang di awal waktu karena ada kesibukan atau karena keuyuhan atau karena ada hal-hal yang menghalangi kita daripada sembahyang di awal waktu, maka lazimal azmu ala fi'liha fil waqti alal asahhi, maka wajibnya bertekad kuat berniat di hati atas mengerjakan sembahyang itu di dalam waktunya menurut pendapat yang paling kuat. Jadi wajib menurut pendapat yang terkuatnya, bila kita kadakawa menggawi sembahyang di awal waktu, wajib di dalam hati bertekad atau berniat, bahasa kitanya berniat mengerjakan sembahyang di dalam waktu. Jadi pas waktu sampai waktu sembahyang sampai, kita kadakawa menggawi di awal waktu, berniat di hati, ya, aku pajangan menggawi sembahyang ini, sembahyang zuhur misalnya, di dalam waktunya. Nah, kenapa jadi wajib? Karena tadi kewajiban sembahyang itu di awal waktu. Bila kada tagawi di awal waktu berdosa. Supaya jangan berdosa, nah itu tadi berniat, supaya berniat di hati untuk mengerjakannya di dalam waktunya. Nah, fa'in akharaha, maka apabila ia melambatkan sembahyang an awali waktiha, dari permulaan waktunya, ia kadakawa sembahyang di awal waktu, ma'al azmi ala dzalika, tapi beserta berniat atas yang demikian itu dari mengerjakan sembahyang di dalam waktunya. Nah, azam di sini, nah, niat juga, cuman kada langsung digawi. Kalau niat itu lah, apa aja kita menghendaki mengerjakan sesuatu, tapi selajur digawi, itu niat. Kalau azam ini kaina menggawinya, cuman diniatkannya di dalam hati. Pacang menggawi sembahyang itu di dalam waktunya. Nah, amunnya ia melambatkan sembahyang, kadang-kadang menggawi di awal waktu, tapi berniat itu tadi, wa mata fi asna'il waqti qabla fi'liha lam yakun 'asiyan, dan inya mati di pertengahan waktu sebelum mengerjakan sembahyang tadi, lam yakun 'asiyan, inya hukumnya kada maksiat, kada berdosa, kada dianggap
dianggap orang itu meninggalkan sembahyang. Nah, ini pentingnya niat azam ketika sampai waktu kita kadang mengerjakan di awal waktu. Apalagi ratan di jalan misalnya sampai waktu sembahyang pada kawa singgah karena awak riget kah atau banyak barang yang dibawa kah misalnya mennya singgah kalau pindah hilang di muka masjid atau langgar misalnya barang tadi ngalih. Nah, taruh saya boleh sampai ke rumah, cuman di jalan tadi berniat di hati akan mengerjakan sembahyang ini di dalam waktunya supaya kita kada berdosa. Bila kita kada berniat kayak itu, nah kita akan tetap ditulis berdosa sampai mengerjakan hanya hampir berdosa. Jadi ada dosanya, dosa malam batalkan sembahyang itu ditulis sampai ia menggawi atau sampai ia berniat mengerjakan di dalam waktunya. Nah, bi khilafi ma idza lam ya'zamil azma, apa bersalahan masalah apabila ia kada bertekad akan tekad yang telah disebut, kada berniat dengan niat yang telah disebutkan di atas untuk mengerjakan sembahyang itu di dalam waktunya. Fa innahu idza mata fi asna'il waqti, maka bahwasanya apabila ia mati di pertengahan waktu, qabla fi'liha, sebelum mengerjakan sembahyang, kana asiyan, jadilah ia orang yang maksiat, jadilah ia orang yang berdosa karena ia belum mengerjakan sembahyang dan kada berniat mengerjakan sembahyang itu di dalam waktunya. Nah, azam di sini disebut azam khusus masalah sembahyang. Ada azam yang kedua yaitu azam yang umum. Azam yang umum itu ada di dalam kitab Hasyiah Bajuri dan Hasyiah I'anah, nang mana yaitu ayya'zama syakhsu, bahwa bertekad atau berniat seseorang inda bulughihi, di ketika inya baligh, ala fi'lil wajibati wa tarkil muharramat. Jadi azam yang umum itu yaitu seseorang berniat bertekad di dalam hatinya bahwasanya di ketika inya baligh inya akan memperbuat semua yang diwajibkan Tuhan dan meninggalkan yang diharamkan Tuhan seumur hidupnya. Amunnya kita kada berniat kayak itu bang, wa illam ya'zam ala zalika asa, bilanya waktu baligh tadi kada ada berniat kayak itu di dalam hati, maka hukumnya kita maksiat. Tapi sambungannya wa yasihu tadarukuhu, dan boleh memperdapatinya liman fatahu zalika, bagi orang yang keluputan yang demikian itu. Boleh jawab ini nih, wah ini boleh. Umumnya waktu balik dahulu kita kada tahu ilmu kayak ini, pas tahu, nah kita wajib berniat di dalam hati untuk mengerjakan semua perintah Allah dan meninggalkan semua larangan Allah seumur hidup. Berniat di hati masing-masing. Nah, itu supaya kada berdosa. Pertama, supaya kita jangan berdosa. Yang kedua, itu gunanya untuk memperdapati pahala meninggalkan yang diharamkan oleh Allah. Banyak perkara-perkara yang diharamkan Tuhan. Selama kita meninggalkan yang haram tadi lillahi ta'ala, maka kita selama itu dapat pahala meninggalkan yang haram ngarannya. Karena definisi haram itu ma yusabu ala tarkihi, ya, ma yu'aqabu ala fi'lihi wa yusabu ala tarkihi. Haram itu bilanya
digawi berdosa bila ditinggalakan berpahala. Nah berarti ada pahala meninggalkan yang haram. Kita kada suah berzina seumur hidup, ada tuh kena pahalanya. Pahala meninggalkan zina seumur hidup ada. Kita kada pernah misalnya mabuk, kada pernah mencuri, kada pernah berjudi. Nah selama kita meninggalkan itu semua lillahi ta'ala imtisalan, nah semata-mata menjunjung perintah Tuhan dan meninggalkan larangan Tuhan, ada aja kita dapat pahala meninggalkan yang haram. Nah inilah pentingnya niat atau azam tadi di dalam hati ketika kita balik atau ketika kita mengetahuinya. Nah itu disebut azam nang umum, karena mengerjakan seluruh nang wajib termasuk sembahyang, puasa dan lain-lainnya. Meninggalkan nang haram itu umum, semua nang haram ditinggalkan. Nah, atau hendak ditambah dan meninggalkan seluruh nang makruh misalnya, bisa juga, karena makruh tadi pun bilanya dikerjakan kada berdosa, tapi bila ditinggalkan dapat pahala. Nah ada juga dapat pahala meninggalkan nang makruh. Nah. Nah jadi bilanya seseorang tadi kada berniat ke itu ketika masuk waktu sembahyang dan kada kawa mengerjakan di awal waktu, mati sebelum mengerjakan itu, maka orang itu jadi maksiat. Jadi maksiat. Karena asian jadilah inya maksiat. Wal afdalu, dan yang paling afdal, ayu salliyaha fi awalil waqti, bahwa sembahyang seseorang tadi akan sembahyang di awal waktu. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam su'ila, karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, ayyul a'mali afdalu. Ujar sahabat, ya Rasulullah, amal napa yang paling baik, paling afdal, paling banyak pahalanya? Faqala, maka Nabi menjawab, as-salatu fi awali waqtiha. Jar Nabi, sembahyang di awal waktunya. Nah ini gawian yang paling afdal. Kita ini mengkawa mencari apa aja kita amal itu nang paling afdal, nang paling banyak pahalanya. Mun gawiannya sama aja. Nah sembahyang itu sama pada 4 rakaat isya, cuman ada nang afdalnya. Misalnya berjamaah lebih afdal daripada surangan, di masjid lebih afdal daripada di rumah. Nah di awal waktu lebih afdal daripada di akhir waktu atau di pertengahan waktu. Cari gawian yang paling afdal. Nah, itulah orang yang cerdas. Nah, orang pintar itu gawiannya sama aja, cuman upahnya talarang. Upah mandur talarang pada nang begawi buruh. Nah, padahal gawiannya nyuruh-nyuruh orang aja. Nah, cuman waktunya sama pada seharian misalnya, cuman gajinya lain. Makanya kada sama, la yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Orang yang berilmu itu kada sama lan orang yang kada berilmu. Orang yang berilmu itu guringnya aja ibadah, ya kan? Guringnya aja ibadah, apalagi ibadahnya bagiannya. Nah, jadi sembahyang di awal waktu, dan kita alhamdulillah kawa mengamalkan ini. Nah, kawa manggawi sembahyang di awal waktu. Nah,
Jarang kita nang sampai apa misalnya zuhur tak jam 2 misalnya bang, jarang ya, bilang ada suah. Apalagi Jumat ditunda misalnya tak jam 2 ada suah juga. Biar hari hujan labat kayak apa, tetap bilanya sampai waktu azan ya. Nang alih itu kayak di daerah bawahan situ, bila banyu pasang masih ketinggalan ya, nah paksa pengumuman basah ya, kita berjumat jam 2 memahadang banyu surut misalnya, hendak nang jam setengah 1 pas waktunya banyu udah dalamannya urang yang ada di juga ya. Apalagi biar munnya hujan labat jam 12 hujan labat ada beurang, ada denang beurangnya masih gitu sunyi. Nah kita di sini alhamdulillah biar hujan labat ada aja nang kama sikit kita, walaupun ada kayak biasanya orangnya berkurang karena uzur ya Allah uzur. Tapi kan uzur wah ini kawa masih kita ada besi payung, ada besi jas hujan. Nah itu pada kawa diulah alasan. Nah, kalau ada alat untuk melindungi kita daripada hujan, itu tetap wajib kita ke masjid Jumat. Ada alasan, kali kendaraan ada misalnya. Lain gaya bahari ada alat untuk melindungi daripada hujan. Menganu basah baju ke masjid, basah pulang masjid. Nah itu kada kawa itu diulah alasan. Tapi kalau ada hujan yang melindungi daripada hujan, itu kada kawa diulah alasan. Nah, na'am. Bujur aja sih nang di atas tadi, sembahyang di awal waktu itu paling afdal. Nah, berarti di sini ada kena beberapa masalah nang lebih afdal menunda sembahyang daripada awal waktu. Ada beberapa masalah nang mana di sini seseorang lebih afdal menunda sembahyang, melambat-lambatkan sembahyang kaina aja sembahyang pada di awal waktu itu ada beberapa. Cuman secara umum sembahyang di awal waktu itu paling afdal sudah. Tapi karena ada beberapa masalah nang mana di situ kita disunatkan atau lebih afdalnya kada di awal waktu. Nah, cuman kayaknya jarang juga kita, bahkan kada ada di sini. Nah, diantaranya kena pertama itu masalah al-ibradu bizuhri, mendinginkan dengan sembahyang zuhur. Kalau di awal waktu panas benar, kada ada tempat untuk berlindung untuk berjalan ke masjid. Cuman itu kena di musim panas dan di negeri yang panas. Kalau di wadah kita kada juga gini. Nah itu kira dulu. Salah khilaf ampun dan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna ikhlas fi talabil ilmi wa bi nasrihi wa bi jami' ta'at. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tazhab barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.